Ningol Chakauba apoi Silchar chatli to Ningol Chakauba ni ai budina te to chahi gi lau hai badai hatak chahi mari he na chatpa ngamle thap pani na chat loina na mim chapai mathau ta ni na ado hoji ba mistake ai ka khara lau ni ai na changai segai siga Nangbu aina nungsibasiga Nangbu aina pamjabasiga Masipong base nangna khangbidari Nangbu aina ngaujabasiga Nangbu aina khanjabasiga Masipong base nangna khangbidari Mangkini loikini ngaujatana chatkini Temjillo khanghoro ini cara mana? Itu mama di, hah? Tariba konjel koding nangi oirami Yeng luba mit fang koding nangi oirami Aina pamba koding mag nangonda yorami Nung si haiba koding so nangonda lairami